Konu aşk olunca hiçbir şey göründüğü gibi olmuyor. İnsanın gözü görmez oluyor. Bir de kişi evliyse iş iyice çıkmaza giriyor. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere aşktan gözleri kör olan, evli bir kadının kocası tarafından aldatılması sonrası adamın sevgilisi olan Heather Elvis'in esrarengiz bir şekilde kayboluşu ve sonu cinayete kadar uzanan hikayesinden bahsedeceğim. Bu tarz videoları beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. 20 yaşında bir kadın olan Heather Elvis, 2013 yazında karısı ve 3 çocuğu olan 37 yaşındaki Sydney Murray ile tanıştı. Bir ilişkiye başladılar, ancak Aralık 2013'te Heather ortadan kayboldu ve 9 yıl geçmesine rağmen kimse nerede olduğunu bilmiyor. Heather Elvis, 30 Haziran 1993'te Güney Carolina, Horry County'de Terry ve Debbie Elvis'in kızı olarak dünyaya geldi. Partilerin göz bebeği, en eğlenceli kızı olarak tanımlandı, özgür ruhlu, hırslı ve devasa bir kişiliğe sahipti. Makyaj yapmaktan zevk aldı ve bunu bir kariyer olarak sürdürmek istedi. 2011 yılında St. James Lisesi'nden mezun oldu ve kozmetoloji okumaya devam etti. Okuldayken Güney Carolina, Myrtle Beach'teki Tilted Kilt Pub'da garson olarak çalıştı. Ebeveyninin evinden çıkıp aynı zamanda iş arkadaşı olan en iyi arkadaşı Brianna ile bir apartman dairesine taşınabildi. Haziran 2013'te 20 yaşındaki Heather, kendi bakım şirketi olan ve restoranın mutfağındaki şeyleri onarmaya gelen 37 yaşındaki Sydney Murray ile ilgilenir. Heather, onun çekici ve güzel olduğunu düşündü ve ona aşık oldu. Beraber olduklarında birbirleriyle flört ederlerdi ve Heather, arkadaşı Brianna'ya ona söylediklerini ve yaptıklarını anlatırdı. Bu adama tamamen vurulmuştu. Heather, Twitter'da çok aktifti ve herkesin yapacağı şeyi yaptı, duygularını ifade etti. Çalışmadığı zamanlarda Sydney sık sık restorana gelip kahve ve simit dağıtır, ona sevimli notlar gönderir ve kendisine özel ve dünyadaki tek kızmış gibi hissettirmek için her şeyi yapardı. 12 Temmuz'da bebeğim kötü bir şey yaptı ve çok derindeyim ama daha derine inmeme izin verme diye tweet attı. Heather, Sydney'e sırılsıklam aşıktı, kız arkadaşına birbirlerini ne kadar sevdiklerini ve birlikte nasıl bir gelecek gördüklerini anlattı. İlişkilerini bilen herkes, bunun sadece fiziksel bir çekim olduğunu ve adamı çok az tanıdıklarını söyledi. Arkadaşları, Heather'dan 17 yaş büyük olduğu ve daha da önemlisi Sydney evli bir adam olduğu için ilişkiyi onaylamadı. Yarı zamanlı seyahat acentesi ve 3 çocuğuyla evde oturan bir anne olan 40 yaşındaki karısı Tammy ile 15 yıldır evliydi. Heather, Sydney'in evli olduğunun farkındaydı ama onun için önemli değildi. İlişkileri, bir zamanlar bir melek ve bir şeytana aşık oldu. İyi bitmedi diyerek ilişkilerine atıfta bulundu. Tammy, ilişkiyi Ekim 2013'te öğrenir ve öfkelenir. Bu Sydney'in ilk ilişkisi değildi ve Tammy, Sydney'in ona sadık kalması için bazı şeyler yaptı. Her gece onu yatağa kelepçeleyecek, nereye giderse gitsin onu takip edecek ve telefonunun şifresini sadece kendisinin bildiği bir şeyle değiştirecekti. Karnının alt kısmına Tammy'nin adını bile dövme yaptırmıştı. Ve Sydney, evliliklerini kurtarmak için tüm bunları kabul ederken, ilişkileri devam etti. Tammy, Heather'ı arayıp mesaj atmaya başladı ve "Sen ve kocam hakkında bilgim var ve durman gerekiyor," dedi ve Sydney hattın diğer ucundan dinliyor. Ve Sydney, "Benim için bir hiçsin ve sen sadece boş zamanlarımda keyfimi yerine getirmek için oradaydın," diyor. Onu aşağıladı ve kendisi hakkında kötü hissetmesine neden oldu ve bunu yalnızca Tammy tam orada olduğu ve bunları söylemek zorunda kaldığı için yaptı. Tammy bir gün Heather'ı 40 kez aramıştı. "Heather, neden bana mesaj atıyorsun, kocan için endişelenmelisin," gibi şeyler söyleyerek Tammy ile alay etmenin durumla başa çıkmanın en iyi yolu olduğuna inanıyordu. Tammy bunu bir adım daha ileri götürür ve Heather'a hem Tammy hem de Sydney'in yatakta birlikte fotoğraflarını göndererek tehdit ederdi. Tammy, "Hey tatlım, bu metresle tanışmaya hazır mısın?" diye sorarak Heather ile iletişime geçmeye devam etti. Heather birkaç gün sonra 1 Kasım'da, "Bana biraz takıntılı olduğunu düşünüyorum, artık benim için endişelenmene gerek yok," şeklinde yanıt verdi. 5 Kasım'da Tammy, Sydney'in onunla iletişim kurmasını engelleyen bir telefon eksikliğine atıfta bulunarak, "Bu arada, kocamın artık bir telefonu yok," yanıtını verdi.
Tammy ayrıca Heather'ı Tilted Kilt'ten kovdurmaya çalıştı. Her gün restoranı aradı ve onlara Heather orada çalıştığı sürece Sydney'in artık bir şeyleri tamir etmeyeceğini söyledi. Ayrıca Sydney'in Heather'a tekrar mesaj atarak, Tammy'nin ilişki hakkında hissettiği gibi hissetmeye ve onun da bir sevgilisi olduğu için böyle davranmaya hakkı olmadığını, ancak bunun bir yalan olduğu ortaya çıktı. İkisi de ondan iyi bir şey gelmediği için işi bırakmayı kabul ettiler. Heather ise Sydney'e Tammy'nin restoranı aramayı bırakmasını istediğini çünkü, bugün çalışma saatlerinde, aramaya devam ettiği için beni eve gönderdiler, dedi. Heather ve Sydney, ilişkilerini bitirmeyi kabul ettikten sonra, en son 5 Kasım'da görüştüler. Twitter'da bir komedyenin biraz kişisel diyebileceğiniz bir tweetini retweetledi. Tweette, "Hey evli arkadaşlar, karınızı ya aldatırsınız ya da onu öldürürsünüz. Asla ikisini birden yapamazsınız, çünkü o zaman yakalanırsın." Heather, Sydney ve Tammy birbirleriyle iletişim kurmayı bırakmışlardı. Tammy ve Sydney, aşklarını yeniden alevlendirmenin bir yolu olarak yepyeni bir siyah Ford F-150 almaya ve çocuklarıyla birlikte Disneyland'i ziyaret etmek için Kaliforniya'ya kadar gitmeye karar verirler. Yolculuk 3 hafta sürdü ve 11 Ekim'de geri döndüler. Heather'ın arkadaşlarına ve ailesine göre, 11 Ekim'de döndüklerinde Heather ilişkiden uzaklaşmıştı ve Noel'den önce Myrtle Beach'te bir güzellik salonunda çalışmaya başladı. Heather'ın oda arkadaşı ve en iyi arkadaşı Brianna, Aralık ayında Florida'daki ailesini ziyaret etmek için şehirden ayrıldı ve o ve Heather yaptıkları her şey hakkında birbirlerini bilgilendireceklerdi ve Heather, Brianna'ya bir erkekle çıkacağını söyledi. Adamın adı Steven Schickraldi ve onu 17 Aralık'ta akşam 7 civarında aldı. Yemek yemek için dışarı çıktılar, sonra Noel ışıklarına bakarak etrafta dolaştılar ve sonra onu alışveriş merkezine götürdü ve orada ona kamyonunda düz vites kullanmayı öğretti. Brianna'yı mutlu etmeye çalıştı ve başardı. Steven, Brianna ve babasına gönderdiği bir fotoğraf çekti. Babası onunla gurur duyuyor çünkü Heather'ın çok sevdiği bir kamyonu var ve ona her zaman düz vites kullanmayı öğretmek istemiş ve her zaman yapmak istediği bir şeyi öğrendiği için çok mutlu olmuştu. Steven, onu sabah 1 ile 2 arasında dairesine geri götürür. Gece 1:35'te birisi ankesörlü telefondan Heather'ı aradı ve görüşme 5 dakika sürdü. Heather, Brianna'yı sabah 1:44'te arar ve Sydney'in ona karısından ayrıldığını söylediğini ve onu özlediğini ve onu görmek istediğini söyler. Brianna bu fikirden hoşlanmadı ve ona, "İyi bir şey yapmadığını biliyorsun, bunun sana bir faydası olmayacak, uyu ve yarın bunun hakkında konuşuruz," dedi. Bu görüşme 2 dakika 20 saniye sürdü. Heather ankesörlü telefonu 02:29'da tekrar aramaya çalışır, ancak cevap yoktur. Heather'ın telefonu, Carolina Forest'taki Longbeard Bar and Restaurant'ta saat 2:42'de çalar. Longbeard Bar and Restaurant'tan saat 2:57'de ayrılır ve Augusta Plantation Drive'a gider, ancak arkasını döner ve Longbeard'a döner. Sydney'in telefonunu sabah 3:16'da, telefonu hala Longbeard'dayken arar, ancak cevap yoktur. Heather sabah 3:19'da dairesine döner, ancak Sydney'i tekrar arar ve bu sefer o açar. Konuşma 4 dakika 15 saniye sürer. Sydney'in telefonu onun evinde olduğunu gösterirken, Heather'ın telefonu onun evinde olduğunu gösteriyordu. Heather'ın telefonu, Sydney ile konuştuktan sonra sabah 3:25'te evinden ayrılır. Oldukça tenha bir tekne iskelesinin olduğu Peach iskelesine doğru ilerliyor ve sabah 3:37'de duruyor. Moorer'ın evi ve Peach Landing'e doğru gider. Heather, sabah 3:41'de Sydney'i tekrar arar ama cevap vermez. Heather'ın telefon etkinliği sabah 3:42'de duruyor. Ford F-150'yi Peach Landing'e doğru sürerken yakalayan işyeri kamerası, Ford F-150'nin Peach Landing'den Moorer'ın evine doğru gidişini sabah 3:45'te görüyor ve ev güvenlik video kamerası kamyonu yakalıyor 3:46'da dönüyor. Heather'ın arabası 19 Aralık 2013'te keşfedildi. Peach inişinde keşfedilen yeşil bir Dodge Intrepid'di ve araba doğrudan bir park yerine değil, otoparkların karşısına park edilmişti. Plakayı inceledikten ve arabanın Heather'ın babası Terry Elvis'e ait olduğunu öğrenen polis, anne babasının evine gitti. Onu araba hakkında sorgularlar ve Terry'nin yedek bir anahtarı vardı. Onu alıp arabaya giderler ve onun anahtarlarının,
kimliğinin, çantasının ve telefonunun içeride olmadığını fark ederler. Polis, Terry'nin arabanın aramasına ve ardından eve bırakmasına izin verdi. Heather'ın telefonunu ararlar ama cevap vermez. Evine vardıklarında orada değildir ve işe gelmemiştir. Heather'ın Horry ilçe polisi tarafından kayıp olduğu bildirildi ve Steven Schickraldi hemen aklandı. Polise yaptığı tek şeyin onu bırakmak olduğunu ve o zamandan beri Heather'ı görmediğini ve birlikte oldukları için annesinin iddialarının desteklendiğini söyler. Heather hala aile telefon planındaydı, bu yüzden Terry aracılığıyla cep telefonu verilerine erişebildiler ve gördükleri, az önce anlattığım tüm zaman aralığı. Tilted Kilt'in yöneticisi, Heather ve Sidney'in ilişkisinin farkındaydı ve polise Sidney Moorer'ı araştırması için talimat verdi. Sidney Moorer'ı sorgularlar ve ona o gece nerede olduğunu sorarlar ve o ve Tammy, güvenlik kameraları tarafından onaylanan Walmart'a gittiklerini ve her gece olduğunu iddia ettiği gibi yatağa kelepçeli olduğunu ve anahtarların Tammy'de olduğunu iddia etti. Ona ankesörlü telefona uğrayıp Heather'la iletişime geçtin mi diye sorduklarında, o bunu reddediyor, ancak polis onu ankesörlü telefonda gösteren güvenlik kameralarına sahip ve aynı zamanda Heather'a bir arama yapıldı. Gözetlenirken yalan söylemenin zor olduğunu fark etti ve cevap verdi, evet, onu aradım ama beni ve karımı rahat bırakmasını ve beni rahatsız etmeyi bırakmasını söylemek için aradım. Polis, tamam, yeterince adil görünüyor, kesinlikle biriyle gece 1'de iletişime geçebilirsiniz. Ancak kendi telefonunuz yanınızdayken neden birini aramak için ankesörlü telefona gittiniz? Heather ve Sidney'in cep telefonu kayıtları, Heather'ın ayrıldıktan sonra Sidney'i hiç aramadığını ortaya çıkardı. Bu nedenle, Ekim ayından beri onunla iletişime geçmemişken, birisini ankesörlü telefondan arayıp sizi rahat bırakmasını söylemek mantıklı mı diye sordu. Polis, Heather'ın oda arkadaşı ve en iyi arkadaşı Brianna ile konuştuğunda, onlara, Sidney ile konuştuktan sonra aradığında Heather'ın kendisine söylediklerini aynen anlatır. Karısını ve çocuklarını onun için nasıl terk etmeyi dilediği hakkında. Sidney, yerel yollarda araç kullanırken birisinin kendisine ateş açtığını ve kendisini ve ailesini taciz ettiğini iddia ederek Şubat ayında 2 kez polise şikayette bulundu. Tammy de aynı şeyi söyledi ve muhtemelen nedenini tahmin edebilirsiniz, Heather'ın ortadan kaybolması. Tammy, bir arkadaşına polis ve bölge sakinleri tarafından nasıl davranıldığına dair bir Facebook mesajı yazdı ve şöyle dedi. Sidney beni Eylül-Ekim aylarında o zamandan beri kayıp olan psikopat bir fahişeyle aldattı ve şimdi onun çılgın babası çocuklarımı ve Sidney'i öldürmekle tehdit ediyor. Bu yüzden Sidney'i ahmak yerine koyuyor. Bu kız, iş yerindeki ofisinden kartvizitini kaptı ve Mart ayında onun hakkında fanteziler kurdu. Ancak Temmuz ayında ondan bahsediyor, adını koyuyor. Bu noktada kocamı tarif edecek başka bir kelime bilmiyorum. Tek yapmanız gereken, bu kızın gerçekte ne kadar sapkın biri olduğunu görmek için son birkaç hafta içinde 4 ay önce kaybolmuş olmasına rağmen Twitter'ını ve Tumblr'ını araştırmak. Son birkaç yıldır kendi erkek arkadaşım olduğunu görmek umurumda bile değildi. Ama biri çocuklarımı senaryoya dahil ettiğinde, bu tamamen farklı bir hikayeye dönüştü. Kocam arabasının arka koltuğuna 3 kez çapa vurdu diye kimsenin çocuklarıma zarar vermesine müsamaha göstermeyeceğim ve daha fazlası değil. Neye bulaştığı umurumda değil ama bu pisliğin ailemi takip ediyor olması kabul edilemez. 21 Şubat'ta polis, Moorer'ın evinde bir arama emri çıkardı. Polis, evlerinde yepyeni bir son teknoloji güvenlik kamerası sistemi keşfetti. Sidney polise bunun daha yeni yerleştirildiğini, bu nedenle kameralar olmadığı için 17 Aralık'ta ait hiçbir görüntü olmayacağını bildirdi. Ford F-150'sini araştırırlar ve oldukça ilginç bir şey keşfederler. Kamyonda yeni bir GPS takip cihazı var ve sistem devre dışı bırakılmış. ABC 2020'de nasıl iptal edildiğini gösteriyorlar. Aşağı bastırıp çıkardığınızda açılan bir sim karttır. Aracın her yerinde SD kart olmadığına dair uyarı levhaları bulunmaktadır. Bu görmezden gelebileceğiniz bir şey değil. SD kartı fiziksel olarak çıkarmanız gerekir. Tutuklandılar ve adam kaçırma, adaleti engelleme ve 11 saatlik bir aramanın ardından 2 uygunsuz teşhir suçlamasıyla suçlandılar.
Kamuya açık alanlarda müstehcen fotoğraflarını çekmekle ve polise ankesörlü telefon hakkında yalan söylemekle adaleti engellemekle suçlandılar. 24 Şubat 2014'te polis bir basın toplantısı düzenleyerek Heather Elvis'i öldürmekle suçlandıklarını duyurdu. Sidney ve Tammy'nin Heather'ı kaçırıp öldürdüklerinden şüphelenmelerine yol açan kanıtlar bulduklarını iddia ettiler. Sidney ve Tammy, 2015'te 11 ay sonra hapisten çıktılar. Tahvilleri kişi başı $100.000 olarak belirlendi. Tahvil duruşmasında savcılar, kendileriyle Heather'ın kaybolması arasında doğrudan bir bağlantı olmadığını belirttiler. Moorer ailesi, Elvis ailesi tarafından tehdit edildiklerini iddia etti. Bu yüzden kendilerine bir izleme sistemi kurdular ve sosyal medyada dahil olmak üzere Elvis ailesinden uzak durmaları tavsiye edildi. Heather ve Sidney'in ortadan kaybolmasından ve hapsedilmesinden bu yana kimse onunla çalışmak istemedi, özellikle de Horry County'de. Sidney sonunda Florida'da iş buldu ve yargıç, dava halen derdestken ve izlenirken gitmesine izin verdi. Cinayet suçlamaları Mart 2016'da önyargısız bir şekilde reddedildi. Bu da isterlerse onları tekrar cinayetle suçlayabilecekleri anlamına geliyor. Adam kaçırma suçlamaları da askıda kaldı. Ayrıca her ikisine de yönelik uygunsuz teşhir suçlamalarını düşürdüler. 20 Haziran 2016'da Sidney'in Heather Elvis'i kaçırma davası başladı ve mahkemede Heather'ın muhtemelen hamile olduğu ortaya çıktı. Sidney, Walmart'a gittiğinde, polis onun bir hamilelik testi ve pro satın aldığını keşfetti. İddiaya göre Walmart'a, ardından ankesörlü telefona Heather'ı aramak ve ardından Heather ile buluşmak için gidiyor. Sidney, hamilelik testinin Tammy istediği için yapıldığını açıkladı. Menakerinin söylediğine göre Heather hamilelik testi yaptı, ancak bir hata olarak test sonuçlandı. Müdür, Tammy'den Heather'ı kovmaları gerektiğini söyleyen bir telefon aldı. İşini yaptığı için kovulmadı. Harika bir insandı ve tam vaktinde işine geldi. Bu yüzden onu kovmaya gerek yoktu. 7 saatlik tartışmanın ardından jüri, bir anlaşmaya varamadığında ortaya çıkan sinirli bir jüri haline geldiler. Sidney'in Heather'ı öldürdüğüne dair hiçbir ceset ve kanıt olmadığından, jüri üyelerinden 10 tanesi onu mahkum etmek isterken ikisi bunu yapmadı. Jüri üyelerinden biri aynı zamanda Sidney Moorer'ın avukatının bir arkadaşıydı. Ancak yargıç aldırış etmiş görünmüyordu. 2017'de Sidney, adaleti engellemekten yargılandı ve bu suçlama için en yüksek ceza olan 10 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ekim 2018'de, Heather ortadan kaybolduktan 5 yıl sonra, Tammy adam kaçırma ve komplo kurmaktan yargılandı. Suçlu bulundu ve her iki suçtan da 30'ar yıl olmak üzere toplam 60 yıl hapis cezasına çarptırıldı ve belirli bir süre yattıktan sonra şartlı tahliye için uygun olacak. Sidney Moorer, 2019 yılında Heather Elvis'i kaçırmaktan suçlu bulundu ve adaleti engellemek suçundan 10 yıla ek olarak 30 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Aralık 2013'te o gece Heather Elvis'e ne olduğunu asla açıklamadılar ve bugüne kadar masum olduklarında ısrar etmeye devam ediyorlar. Heather Elvis'in Aralık 2023'te ortadan kaybolmasının üzerinden 10 yıl geçecek ve davasında başka bir ipucu yok. Dışarıda kaybolan ve asla bulunamayan insanların olduğunu düşünmek ürkütücü. Pek çok suçlu, cesedin yerini asla açıklamaz çünkü bu, aileyi etkilemenin ve onları geceleri uyanık tutmanın ve suçlulara güç sağlamanın bir yolu olmaya devam etmektedir. Genç bir kızı suçlamak yerine neden partnerinizi sizi aldattığı için suçlamayasınız? Ancak evli ve çocuklu biriyle konuşuyorsanız ilişkiyi bitirmelisiniz çünkü hiçbir zaman iyi bitmez. Heather'ın Sidney'den ayrılıp başka biriyle görüştüğü sırada gelip onun hayatını mahvetmeleri talihsizlik. İçtenlikle öğreneceğimizi ve özellikle Heather'ın ailesinin ona ne olduğunu öğreneceğini umuyorum. Böylece her şey daha iyi olabilir. Evet arkadaşlar, esrarengiz şekilde bir genç kızın kayboluşundan bahsettik. Sizlerin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir? Görüşmek dileğiyle.